Haino hai juda juda bodol yakarwi Tipra Motha o hama panda songchajakha Dolai Hangkor Longtraibari amchaio. Sub Zonal Chairman Naikol Joy Reang ni twidulmung bai kotor joining program wngkha Dolai Longtraibari Gonganagar hatio. BJP, IPFT, CPIM yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha. Bono lamsogwi nakha. Pandao manjaknai EM Rajesh Tripura, EM Dolly Reang. Joining program paimani yagulo bwrwirokni yago khwtwngbo yapharwi rwjakha khwtwng bagmung pandani bisingtwi. Tini khungchisa nukhungni khorok 24 voter BJP, IPFT, CPM yakarwi Tipra Motha o hapaikha, phainai salo teibo phainai hinwi sakha Tipra Motha o hapainairok. Greater Tipraland! Tini chwng to saimankha ma'am je oro tini joining program chengwi tongo hinwi. Bo bo mothani phai tini bwswk wngkha, bwswk bo lukurok joining ri phaikha omo kisa. Acha, tini o tasa tola khe de na? Bo Gonganagar program o 228 poribar, 542 ta voters tini o phaiya chini Tipra Motha o phai joining ri phaiha. BJP ni, CPIM, ake IPFT ni. Chwng borok no khabai khubai khe lamsao. Bo borok de kheno joto chini Tripura rajyo o tongnai tre oinono party ni phaiya joto chuba phaini wngtho. Chwng to dophani choba se bo chini Greater Tipraland chini Tiprasa ni imang. Borok phaiya joto tre tre phaiya khotongnai rok phaini wngtho hwnwi ang tini o bo program ni maidome kabao. Hambai. Puilano Swrangchati tei tamo bo? Awaimung TV no ani khulumung yaphalo. Tini Gonganagar sector bai organize khaijak Tipra Mothani program, joining program, CPM, IPFT, BJP ni a kaitham party ni je tini Tipra Motha join khai phainai Greater Tipraland ni support khai Maharaja ni movement no support khai Maharaja no tini chajagwi phainai jotono chwng lamsogo. Chini koimung Tipra hani joto tongnai Tiprasarok no ek khe, ekta Maharaja naio unity chini bisingo thaisa. Jotono phaiwi Tipra Motha o join rwi phainani wngthung. Tipra Motha o join rwi se chwng Maharaja ni movement no phaini kwrak khe Maharaja no chwng support khe Greater Tipraland chwng slamnani. Chini Tiprasarok thangnani bagwi kwbangma political party ni chwng movement wngkha, party ni bagwi simi. A je manthai, tongthai, lama, twi, abo to sorkar wngkha abo ongnaino. Haiphano bini bisingtwi kaisa permanent solution nango chwng tini. Majority tongmani chwng tini minority wng thangkha, chini ha chwng chini naikol phang tongmani chwng tini. Buini under rule o se chwng tini ma tongo. Aboni phiyoknani hingkha khe kaisa no lama, obo wngkha de chini Maharaja. Chwng Maharaja ni support khai chwng Maharaja ni kok bai no chwng joto chwng ma cholainai. Tamoni bagwi khe chwng Maharaja ni chwng activities chwng nukha. Kok bai simiya samung bai bo kwbangma leader nukha chwng. Kok bai simi kotor kotor chanani. Tini indigenous, world indigenous je program khaijakmani nukha na norok mungya kamya Maharaja ni bini clear message. Kwbangma borokno chini chief minister chai thangkha, tamo khai mankha, mungsa khai maya. Tini kwbangma neta kotor kotor mungsa khai langmaya. Just achukha chair o, paikha security lakha, bini VIP khe choloi thangkha, mungsa khai maya. Hingkhe tabuk chwng chini borok bai thangnani bai kaisa lama chwng khai kalna nangnai, chini borok phiyok kalna nangnai. Tongthai ha chwng swlamwi kalna nangnai. Phiyoknani hingkhe abo wngkha upai hingkhe kaisa Greater Tipraland Maharaja ni under leadership no abo possible hai khe chwng wnglak. Sacrifice khaina nango leader rokni bisingo, leader ni je kaisa nini dedicated je omo hai khe tongnai, jatino dophano hamjai tongnai, kok bai simiya, samung bai khainai abo wngkha Maharaja ni kaisa chini koimung Gonganagar area ni je tongnai rok. Jotono teibo Tipra Motha phaimani wngthung, jotono phaidi hinwi koijago khabai khukbai. Risa kami tongnai, tini Gonda Twisa tongnai, tini Dalago wngthung, Korbo wngthung, Tripura hani joto area no, ADC area, jotono phainani bagwi chwng chini koimung. Aswkno jotono hambai. CPM ni dirgo 25 bosor o ang CPM ni samung tango. Ang aini mung khe Bimal Jiriya, ang mane party level no tongo, mane ang local sodosyo hisabe no samung kheo. Tophano ma hinkhe chini jatino nai naikhe joto chwng thangnai namo ba. Je party kisa khui hinya chwng abono kheyamani chwng thangha lamano joto khenai ba panda o je party pot no yakarya ang thangha lamano tini ro joining kheo. Ma hinkhe aini loge tei sodosyo no tongo, tophano ang bisa. CPM ni je nini logi phainai rok bwswk jona joining khai khna? Chwng joma o wngkha 11 poribar 28 voter kao. Tai bo nini ukologo je tongnai bwskang rogo phainai da? Tai phano phainai, phainai hinwi bai asa khe tongo, tophano chwng aste aste chwng jogajog khe tongo. Jogajog madhyam no chwng joto thangha lamano chwng phaisinai chwng asa kheha. Khe Maharaj ni netritwo bono chwng joto thangha khiye agami o chini je 19 dopha jonojati no chwng mwthangye chwng lama thang hinwi bo panda o chwng tini boro mane joining khe phaio. Tini je Awaimung TV ni channel ni media takhurokno tini chwng ang nijeso 2017 ni simio Gonda Twisa Division Committee Party IPFT ni wngya Vice President ang tongo. Tini jorao ang tini o mami hinkhe ei Tipra Motha o join mari phaimo kotmale bodi se takhurok khurok. Tipra Motha wngkha dino keha chini je tao bubagra Pradyot Kishore je chini ba joto wngkong bara ba pandao samung kaham tangye tongmo nukmani ba pandao ang boro bo jagao aini je pod tongmo Vice President tongmo abono yakarwi tini ang Tipra Motha happhaiha. Haphaimani karon hinkhe ma buktwi himle ang sudu ang chaye thangyaknaima aini msub sa thanaima aini nokhong palokye aini nokhongno churi twi sanma hi ang phaimo kokya. Mami khe chini je 19 jati chini mkong barano joto chwng thangha khe wnglai tongmo nukmani karon o tini ang ei Tipra Motha o haphaio takhurok khurok. Ani ba pandao chwng IPFT kheha, IPFT o chwng tongye BJP bai msa bulai tongmainai, msa toklai tongmainai, chini jesu bulai tongpho, jesa toklai tongpho, arpho chini Tipraland ni kokno chwng samo kwrwi chini hograrok. Aboni karon ang Tipra Motha o je jagao joto jati thangha khiye ha ye nini tongmon ba pandao ang Tipra Motha o join reha. Ei je chwng IPFT khe tongphuo chini je sara Tripura mkong bara 19 dopha tongnaima jagao abo 19 dopha chini abo IPFT o hapaiya. Tini je ei bo je Tipra Motha o je chini Maharaja Pradyot Kishore je bung samung tang tongmo joto jati no soye chini mkong bara 19 jati mano joto chini bwsao mai singye bung soi nuk tongmo tongmo bo pandao ang ei bo Tipra Motha o ang bono chanai je tao chini bubagra samung tang tongmo bono kaham wngnai hiye ang a samoni bo pandao se ang boro join rio. Kintu ba chwng thangnai o sorkar chalok lai ha chwng aboro ma chaya aboro ma nungya abono joto je khakuimoni bo pandaya ba gingsamoni bo ya mami khe bo joto thangha lama o phaimainai bo jaga no hiye ang asa khiye phaimon kok se. Aini loge trebo tongo, aini je division ni members, IWFT ni division ni members, Onita Reang, aini je uklao tongnai Libor Joy Reang, bupho aini division ni members, amno pandao chwng joto phaiha. Thangnai 2016. Bwswk rok phaikha na norok je tini joining je ri phaini? Chini je, chini ponchayat o so 100, ha? 296 voter chwng phaiha. 137 voter, akhiya. 90, 132 family chwng aswk phaiha. Chini je thangnai 2016 village committee o nirbachito chairman member wng tongnai rok, borok phano chini loge tongo. Tabuk phano chwng je ei je Tipra Motha happhaiha, Tipra Motha bo chwng ponchayat dokhol khainai chini Tentaya ponchayat. 100% chwng. Trebo chini uklao tebo phainai, sudu aini Tentaya khohaya, aini je pore phuo je ang division o vice president wngya twi the tongmo bro, ang control khe tongmo bro, aini control bo tongnaima bro, trebo phainai tini o chwng salai paimo se, bro pho je bro jaga jaga salai tongo, bo para khongha khongha jukti lalai tongo, bro pho phai painai. Biskango chwng ei Tipra Motha Ganganagar o chwng probab wngye chwng kaham khe bachamainai. Chwng biskango ei 44 Raima Valley ni je 44 Raima Valley constituency o Bidhan Sabha ni je member chwng abono pho pass khe twi mani sombhob pura tongo chini abo. Bubagra ko namaskar karte hu. Akhe tini ro joining panda o phainai sara ADC area ni fishery a charimung EM Bromna Rajesh Tripura. Khetre panda o phainai sara ADC area ni social department ni EM Bromna Yokma Doli Reang. Hinkhe tini Ganganagar haphaini bo satta BC ni aini khaphangni takhurokno puila o ang aini khaphang khakchangma paiphlaiya yaphaiye, akhe tini bo fresh phainai rok aini takhurok, Awaimung bai Srang Chati borokno pho aini sakkutheng ye khaphang khakchangma yaphaio. Akhe tini sara Ganganagar area o total o chwng 228, 228 family bangma rajniti dol ni BJP IPFT ni special khe ro chini Tipra Motha o borok phaiye joining ri phaiha. Borokno aini sakkutheng ye khaphang khakchangma yaphaiyo, akhe ei je Tripura Motha mthoni wngya pho khaphang khakchangma yaphaio. Tei ang no swngmani tong sir. Swngmani tong. Hingke sir, tei kaisa tei alada party o jara tong tongnai rok joining riya khu. Borok ni bagwi nini kha bai bwswk jora twi teibo lamsoknani bagwi nwng kok kwcharna muchung? Aini asa bisas Ganganagar area joto je kwbangma rajnitik dolo tongnai, BJP, IPFT, CPM, chini Tripurasa rok kheye tongnai rok. Biskango Maharaja ni kabomung bai thansa o joto phainai, akhe totally Ganganagar area o tere party kwrwi wngye Tipra Motha no kwbang kheye phainai. E je khe abo ma thokya, chini 8 number Ganganagar Gondasora constituency, boro o joto je Tripurasa tongnai rok, tabo chwng joto thangsani khorang no khnaye joto phaipaiye tongo. Swapna Rong Reang. Chini sikla miktham, Jono Rai chwng phaikhe hamlaijak, chwng slogan sa khenai. Aborok phaikhe. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Long live. Sorry, YTF rokni tongo, sikla rokni, abono sani pokha ang pho. YTF ni Topon Kumar Reang, chini Ganganagar local ni no Topon Kumar Reang, YTF ni secretary, bupha jadiba totho, sini muya phai asuk thai asuk bai khabai khabai kabo. Tei khe Urna Joy Tripura, bupha member, YTF ni bungno pho khabai khubai khe abo sini muya phai asuk thai asuk no panda bo. Subindra Reang Kolabari ni bungno pho bini asuk thai asuk bai khabai khe abo bung pho YTF ni member. Radharamni choronma. Boni pore o Koyati Reang, bwsai bumung khe Herojoy Reang, bangni khe o, tei keha Nodi Mala Tripura, Nodi. Lasa khe hamnai. Bari khaksa ha. Reang no. Bes bai bai no jawab rio. Bes bai phai khe ama sakro lagi tabuk. EM Narwai Hagrano. Chini Zonal ni Joint Chairman. Songita Reang, tei Sang Sudeha. Jora ya phai phai ya. Gomita Reang. Bari khakchangha, tini. Oro chwng satta VC ni, protekta VC ni tini oro join tongo. O join ni program, o join o borok bang bangya sobakto state wngkha keha diba a sobani sobapoti. Ang khe tini ro state o phainai ang joto takhurok khurokno le keha keha khe mung kaiyo sasiya. Chini Raja Mothani wngye chwngno twi dulnai, chwngno naikolnai, block stor hoite. Tini phung kaham, August 14 tarik sal, bo sal o chini Ganganagar bibhinno jagani aini takhuk bungso mani rwngwi phani sibrwi tongnai aini jati bungsorok. Norok tini bo joining meeting o phaiye sokphainai aini takhuk bukhuk jati bungsorokno jotono khapang khakchangma yaphaio. Tini o chwng bo sobano kaham ma khiye achuk laiye kosto kolong kong pho, kolong sang pho chwng jrong se khna laiye kaham ma khiye chwng meeting kok mano khna laiye khapang twi lai thangmani ma kok bak panda o. Sobano chwng kaham ma khe sokmani khna sokmani bak panda o tre thama kok. Ami tao bo sobano tao no raisa riha jotono. Obo bai phnai tere bai ha, sal ni phai sok phai sini wngkho keha, bungkho EM no, bungkhe social welfare ni minister, bini mung khe wngkho Doliram Reang, bung first ni muya phai bini asuk thai asuk khabai khabai khe khabai. Khe Chusali Srai ni block committee ni president, chwng joto sinilaimo, chini takhuk Moideram Reang no pho bini sinimung yaphaiye, bini asuk thai asuk bai khabai khubai khe kaphago. Chwng kobolai phinai, tei keha sini ro thangnai election o juda juda party bai khe batai laiye, nainaiha chini takhuk Lokonjoi Reang, bo khe Ambassa Zonal Joint Chairman, bono pho bini asuk thai asuk ye simi asuk bai kabogo. Chwng ma kobolai phinai tei keha chini block chairman ni, chini block chairman chini takhuk Soraiham Reang, block ni vice president se bung, bono pho simi yaphai asuk thai asuk bai khabai khabai khe kabogo. Ma kobolai phinai tei ye nainai ye ang nang biskango ma sajao. Hwnkhe phainai 21 tarik o hinkhe confirm le wngsukya kho, arphuno wngnai hiya ang asa khe-o. Chini state level bwrwirokni conference tongnai, ADC Nuai town hall o. Ang bai chini madam song je jora achuk tongnai rok joto phailainai hiya ang nokno kabao. Aphuo chwng chini bwrwirokno bwrwi khe twisa nang thanai, ba chwng bwrwi khe choba khenai. Ta chini last ye 23 ni bak panda o chwng Delhi o thangya chwng kok twisanai nangnai, chini mai marimo pandao chwng thang tongma pandao nijer hokoi khe nije se ma chanai, tre keha chama bai keha pho hokpungya. Kok bwtwi kok buya, ta atwi no hokoi tongha, ang chakhe no hokpungnai de, hokpungya. Nwng se ma chanai nangnai. Omo pandao chwng joto 12-13 lokho chini kungthai bara chwng hokpung chanai hinkhe, chwng thang tongnai hinkhe spo sainai nangnai dabi, bini sainai na chwngni sainai, chwng sainai hnale. Ei wngbo pandao chini thang panda, chini hamkhraini bo pandao chwng Greater Tipraland hiye je Maharaj samo, tre taha haktor khe chwng la pandao Maharaj je kokma twi sai tongmo, aboni chini choba, abo chini movement, abo no chwng no joto chuba phai pandao. Biskang November o tre andolon tongnai, bo tang chino chwng cheng tongno ha, wngbo pandao joto chwng khakrok khe muha muha marino seilaiya mani, pot no seilaiya mani, kok maya kok se no salaiya chwng phelaiya mani, joto chubalainai hiye nokno ang kaboye ronai kok mamthok ha, ang lang muito mamainai. Akto bai aste tongmaya, akto spono chanai, aste chao. Sumundur twi ktorma mukoi de, mukoi bai nuksuya ma jagao, no TV o naiya naidi, aro spo aste no chato, bual mas rok, tre tre bo shark rok, ak tok tok khoni manuk selek torma rok. Nono ma kabomola se, phaidi chwngthok, mthok khe wnglaiye, achuk suidari, bacha landari punglai sina hinse nono le ma kabom se. Norok chwng bai phai khe chwngno nono cha paiya, nwng paiya khe twi hino chwng kabokya. Tophano chwngno Phalgun Choitro maso khe bochum pha ba chaksa se kiyao mli. Chaksa kiyao ye kungto le tma ma cha phi ta khurao khurao. Bochum le thai khe ra thango, ra khe tulang ye boi thango, o kungto le ma chaya, ma chaya. Abdi khe chwngno 70 ta bosa chwngno khela mela khe khe tongmani dukho kosto, abdi khe rok rokno, abdi rok biaram rokno tei oiha de chwng phalai phini hiye. Jotono ma kabom se, takhurok khurok, amo ye chwng bai phai khe chapai maya, nwngpai maya wngnai, chwng yaphak bini khoklai tongo. Sinai. For example, holang kong kong ano le, yasi kong kong ni bai this khe phai mayo. Mchong thake yau ni bai hom phai la maya, omo de. Chwng thangha se ya chao sao, surrender ya. Ne, surrender ya. Joining se chwng le joining, joining, pal ri phai se. Thangnai rajniti dol rok khe brani basa khe be surrender mari granai. Yone puila khe surrender mole chen ko se mo se. Chen jaha ane nono pai si ya, ye slai bera ya ori phaine, bera phaine rok se bo se surrender. Atta somarpon de dandara waisa ko bom bom mai thaya. Khe chwng khe joining pal ri phaio, sao ho pai amano, khok tham khe honai, khok tham ho pai amano, khok dok khe honai, joining khe pheha pal ri pheha. Nrao betha khakchangw. Biskangni jorao chwng bo joining khe phaide kiye, chini hano, chini elakano, chini moyolno, chwng chwng sasa khe twi sai rinai. Ne, are boye, chwng bubagra sakthai ye tongmo de, chwng Tripura ni Tripurasa rao thang ha ha. 17 din, only matro 17 din bai, chwng ADC area o ma khe hala, sorkar achuk lamayo. Ne, ADC area o 17 din matro chwng. Riyang, kokowo, groi naha Riyang. Ongkhe bini nogo le abo groi nahani je ichha no mangnai. Abo sle chwng naima ba chini Maharaj, chini bubagra Pradyut, bung bo kono sao. Chini ha, chini naikolmung mangnai. Ne? Ain pho ain, je nok bagra o, abo nok bagra hano bagra mangnai. Tre keha thang bagra wngsa khe, bichar achar wngye bagra mo kicheng wngye thangnai. Abo sle chini Maharaj samo. Abono hamya ye, abono khathoi ye, chini in future, biskango, chini dopha le kwlwi ye thanai hai ye khasi ye phainai rok. Aini khaphani takhuk rok norok no poila o aini yagra yak toi sa ye siluk khegra o norok joto no ang khulum ha. Aroni takhuk rok tre biskango chwng taha kok baha kok thaha wngnai. Unity strength thaha mo se betha krok.